Amen, amen, amen. Amen. Halleluiah. Tua Jesu pen mawhna nei lo hi napi in mawhna kineisak mawk hi. Koi bangin mawhna kineisak hiam? Thawngkim mawhna pen ka pian ma pekin Jesu tungah Pasian in suan hi. Amen. Cingbawi mawhna pen a pian ma pekin tuma kum 2000 lai-in Jesu tungah Pasian in suan hi. A tapa tung i mawhna khempeuh suan hi. Leitung mawhna khempeuh suan hi. A suat khit tak ciangin Pasian in mawhna mudah ahih manin, a tapa nangawn mawhna nei hi ci-in mu ahih manin, nungngatsan mawk ahih manin, Jesu in, "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin taisan na hiam, ci mawk hi. Pasian nangawn in a tapa taisan hi, bang hang hiam? Nang le kei mawhna Jesu tung kisuan hi. A tapa Jesu a nungngatsan hang, nang le kei tunin hong maingat ta hi. Halleluiah. Ka ta aw, tunin kei kiang zuan thei teh ci ta hi. Praise the Lord. Tua pen kua hang hiam cih leh, tuni-a i pahtawi Jesu hang hi. Praise the Lord. Tua Jesu tung lungdamte khut bengin awng ziahziah dih hang. A lungdam taktakte diangkhia un. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Nak lungdam lua ing, nong gen ma peka lungdam ing a cite awng un, khawl un ka cih mateng khawl kei un. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Woo! Woo! Amen, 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 amen. Hoih ta e, hoih ta e le guai. Jesu in zong hoih ta, hoih ta ci e. Nasia lua hang e, i it dante nasia lua. Amen. Khai le Lai Siangtho mipi muh theih dingin ah, Matthew a lian 28, a neu 1 pan a neu 10 dong hong koih vo leh, Lai Siangtho simkhawm dih ni. Mate a lian 28, a neu 1 panin 10. Lai Siangtho bu puate in ah phone panin zong ki-en thei ei maw? Bangmah kikham lo. Amen. Khai leh simkhawm ni, damdamin sim ni aw. A neu 1na pan. Sabbath ni khit Nipi ni zingsang khua hong vak ciangin Magdala khuami Mary le a dang Mary daihawh dingin a va pai uh hi. Koi tengah pai ding uh ahi? Daihawh ding kua kiangah? Jesu a kiphumna a luang kikoihna munah pai ding uh hi. A neu 2na ah, thakhatin zin nakpi-in hong ling hi. Topa vantungmi khat vantung panin hong paisuk a, hankhukna suang a likkhiat khit ciangin a tungah a tu hi. Kua hong tuaksuk cia hi? Vantungmi khat vantung panin hong tuaksukin zin nakpi-in hong lingin, tua vantungmi in Jesu kikoihna, a kihukna suangpi hong likkhia, tua pen kuan mu ahi? Mary ten mu hi. Tua suang tungah vantungmi tu hi ci. A neu 4na, hancingte in kihta lua uh ahih manin lingin a si bup uh hi ci mawk hi. A sung pan a mu hi lo, a gal mu uh hi Mary ten. A si bup lam zong amau mu hi mawk ahi ve. Lau lua hi mawk ahi ve. A neu 5na, ahi zongin tua vantungmi in numeite kiangah, lau kei un, singlamteh tunga a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. Amen. A gensa bangin thokik khin ta hi ci hi. Halleluiah. Jesu in ni thum ni-in ka thokik ding hi ci nungzuite kiang genin, nungzuite in aw leh ci mah napi-in kua mahmah a ni thum ni-in pai lo hi. Ahi zongin Jesu a um a nung a zui khiankhian nupi nih hong pai mawk hi. Tunin numeite pakta hi hang. Halleluiah. Zingsang zong hong pai nupite tamzaw hi. Papite in ihmu dipdep hi dih hang. Rapture ah nupi teng bek i paisak loh ding thupi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Hih tengah nupite va pai-in va mu uh hi. Nungzui teng koi ta om mawk ding? Peter te khaw singam a kitom laulau ve. Koi lamah om mawk a hia? A gen ciangah lah sem pha me, cia pha me maw, Kawlte pau leh. Sai va man ning, sahang va man ning ci-in a ciah takte bang tawh ciahciah hi? Kawlkai dawn tawh ciahciah hi ve. Kawlkai dawn tawh. A zuaupi a cihna hi ve. Nungzuite tua bangmah hi. Hang ua Peter bang na sihsihna ka si ding hi. Ahi hang singlamteh phung a tung pen Jesu nute, numei Mary te le nungzuipa Johan bek tung mawk ahi ve. Jesu itna in Jesu khephung hong tun hi. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, nupite in, numeite in Jesu itna na tel uh hi. Nungzuipa Johan in zong Jesu a Topa a Siapa itna na tel ahih manin a khephungah lauhuai mahmah taleh na tung hi. Tunin Topa itna tel ing na cih leh a khephung na tun kul hi. Amen. Na gei-ate kiangah Jesu na it hiam na kici vo. Na it uh leh it mai na kici pah vo. A neu 7na sim ni ei leh, tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah sihna panin Jesu kithosak khin a, Galilee gam note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. Bang hangin nupite kiangah tua kong gen hoihtakin ciamteh in ci hiam cih leh, nupite na mangngilh pha do hi. Ka innkuanpih nu bang naupang mahmah, a vekpi a mangngilh mang e. Van khempeuh tuahtuah na nusia. Zezen aw, kei kum zah pha leteh kei nangawn mangngilh nite ka ci hi ve. Vantung mi in tel luai ciang nupi nih mawk ahih cianga, tua kong gen peuhmah mangngilh kei un maw. Suangpal kha leuteh mangngilh ding nauteh. Mi gensia lamdung a ciah kawmin mi gensia kha leuteh hong mangngilh ding tua ka gen pen. Tua ahih manin mangngilh kei un a ci ahi ve. Theih hau lua cihna hi ve nupite in maw. Nih le thum om leuteh theih tam lua hi ve no nupite. Hong gen vang lakteh vansam gam teng maw. Leitung bup kimkot hi hang. Papite kikhual le bang ci, papi teng. I nasepna teng hi lel ahi ve. Na khehsa mi ngei nung ni pia ka supervisor pau. Tua hi lel ngei le ve papi ta thupi peuhmah lo. Nupite le bang ci. Wa vansam gam mi hoih tawh hoih lo tawh gen mang. Tua thei a cia vantung mi in mangngilh ken ci. Halleluiah. Tua i thugente zong nupi teng na mangngilh kei un. Zingsang in a tamzaw nong pai uh hang mangngilh khin dih uh teh. An ne leuteh bei in teh. Ai cia nitak ciangin i live nen kik vo maw. Amen. Khai le a giatna hi a. Sim ni le neu giatna. Tua ahih manin numeite zong lau kawm nuam kawmin nungzuite kiangah hih thu a ko dingin a tai pah uh hi. A neu kuana, Jesu in lampi ah tua numeite na dawn tuahin khawl hi vo. Dena vantung mi in bang ci hi, Galilee lam na pai uh takteh Jesu na mai-ah na om ding hi, na mu ding uh hi ci lo hia? Tunin Pasian kammal in a cih bangbang hong piang teitei ding hi. Vantung mi in a cih nangawn Pasian kiang pan hong pai manin piang teitei hi. Halleluiah. An simsuak vet ni leh. Lungnuam un ci-in Jesu in numeite kiang gen maw? Ci-in a na hopih hi. Numeite in zong Jesu khe ah lenin a bia uh hi. Tunin Topa kiang pai nuam a, a zong nuam a, Pasian biakbuk a nai masa peuhpeuh in Jesu khephung tung masa ding ziau hi. Amen. Amen. Na pai a na zon nak leh mu ding tei cia hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khai leh nuai a sim lai ni ei. Amaute kiangah lau kei un, pai unla Galilee gamah ka sanggamte a pai nadingin va gen un. Tua lai-ah kei hong mu ding uh hi, a ci hi. Jesu a zong lote kiangah Jesu pai loin, Jesu in mun khatah cheng mawk hi. Mun khatah appointment pia hi. Jesu a zongte in Jesu omna za bek hi lo, a paikhiat uh takteh Jesu in na dawntuah in mu hi. Jesu zuante Jesu in na dawntuah hi. Ahi hang Jesu a zong lo, a pai lo, a mawk om nungzuite, Jesu amaute kiangah pai loin, tua tengah hong pai vo, kituah ni ei ci mawk hi. Tuni-in Jesu na zon kei leh Jesu in biakinn ah hong ciang hi. Na zon kei leh biakinn bekah nipi ni hong tung liahliah in. Halleluiah. Na gei-ate kiangah Jesu zong na zon kei leh biakinn bek pai nawh in na kici dih vo. Nakpipi na kici ve ua, kei ngen kei ve ua. Kei pai den hi veng. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Thupi mahmah. Hih tengah Mary te lawmta in ah va enin Jesu hanah na om nawn lo takpi hi. Lai Siangtho mun khat sim ni. Mate a lian 27. A neu 45 pan. Sun nai 12 hun a kipanin nitak nai 3 dong, nai 3 sung tua gam sung khempeuh khim a zing hi. Bang hang? Jesu pen singlamteh tung koihto uh ahih manin, mawhnei hi ci-in singlamteh tungah khai uh ahih manin, Pasian in a Tapa Jesu mawhneipa ci-in en nuam loin a nungngatsan takteh, Jesu nungngatsan ahih manin tua gam bup ah khim zing ci mawk hi. Tuni i nuntakna Jesu a om kei a, Pasian a om kei leh khim zing ding hi. I hahkat hang bangmah kingah lo ding hi. I sepsep hang bangmah kingah lo ding. I awtawt pongmawk hang bangmah piang lo ding hi. I gengen hang kuamah piangthak lo ding hi. Thu i ngenngen hang bangmah kingah lo ding. Bang hang? Topa in hong nungngatsan thei hi. Ahi zongin Topa a zongte Topa in na dawntuah hi. Halleluiah. Tua i Topa khutbetna tawh phat ziahziah ni. Amen, amen. Nitak nai 3 pawl hun laitakin Jesu nakpitakin kiko a, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hi hiam?" a cihna-in, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" a ci hi. A gei-ah a om a pauna a za mite pawlkhat in, "Hih mipa in Elijah a sam ahi hi," a ci uh hi. Eloi, Eloi cih takteh, "Oh, Elijah a huh dingin a sam hi mawk ve. Elijah hong pai peuhmah hiam?" ci-in galkapte in ngak hi. Ahi zongin, "Ka Pasian aw, bang hangin hong taisan na hiam?" ci-in. A neu 50-na, tua ciangin Jesu nakpitak kiko-in a nuntakna bei ci. Tuni-in Jesu nuntakna a mawk piak hi lo hi. Nang le kei hong it man hi. Leitung mite a it man hi. Dawi biate zong it hi. Milim biate zong it hi. A nungta Pasian biate zong it hi. Judah biakna zong Topa in it hi. Muslim biakna zong it hi. Buddha bata biakna zong it hi. Hindu biakna zong it hi. Amau biak Pasian a it hi loin a mi a it Pasian hi. Tua ahih manin mihingte adingin Jesu in, "Kei le kei ka kipia hi," ci a nuntakna. Amah le amah kipia kei leh kuaman hong that zo lo ding ci hi. Biakinnpi sungah, Jerusalem biakinnpi sungah thu a genin, suang tawh denglum ni ei ci-in, upate le Sadusaite le siampite, Farisaite in ah mi sawlin denlup ding suang la-in, a sawm lian laitak un Jesu in thei ahih manin a lungsim ah thakhat thu in gelkhiat, mi tua zah a tam pen a mai-a ompa pen mu lo uh hi mawk hi. Tua zah dongin Jesu gelkhia thei hi, mang thei hi. Tua bek hi lo, vantung galkapte sam leng kingah hi ci lai hi. Ahi hang ka nuntakna pen note a dia a piakhia hing ci. Amen. Tua i Topa a hoih Pasian hi a, tuni-in nang a dingin thong kia leteh, koi, kei sum zang o ci a om dia, thong pan lakkhiat nading, amah khan ding. Hong piak le zong hong leitawi ding hi. Ahi hang Jesu in a nuntakna hong pia hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. neu 51, 52, 53, lim phatakin en in sim ni. Hih pen Jesu huna a piang hi. A neu 51, tua laitakin biakinn sung deina puan a lu panin a taw dong kikekin phel nih a suak hi. Na khawl vo, tua tengah biakinn sunga siangtho pen mun siampite in ah mawhsut nadinga a lut nading, Pasian tawh a kiho nading mun, a dalna, kuama lut lohna, Pasian le siampite bek a pai theih nading mun, a dalna puanpi pen Jesu in kiko in hong sih takteh nang le kei tang dingin thakhat thu in zin hong lingin tua puanpi kibal kek ci. A hangin siampi lian pen Jesu lut hi cihna hi mawk hi. Halleluiah. Siangtho pen munah Jesu lutin a sisan, hehpihna tokhom tungah a sisan hong buakteh Pasian lungtang dam lian ahih manin nang le kei kuamah kisam nawn loin Jesu tawh direct in, Pasian tawh direct in Pa aw ci-in kiho thei, thu kingen thei cihna hi. Amen. Amen. Nidang ka gen ngei mah bangin Sia Pum Nang in sumpi ap in a mitsi lo dan ei ve maw. Hak gega sa thu ngen ahih cianga thungen nupite in hun man tak a, Sia Nang, Sia Nang, nang pen kilawm lo, Pasian mai-ah Pasian nasem ding. Sumpi na ap laitakin mitsi kei teh ci. Thu na nget ciang mitsi ding hi teh ci. Sia Pum Nang in, no na neu lai-in pa puan leisak o ci, mitsi maw ci ei ve. I gennopna ah mitsit kul loin tangtakin a kilut thei ta hi. Tunin na lungsim tawngah lunggulh inla, na om omna Topa tawh na deih poh kikum thei cihna hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen hong bawlsak kua hiam cihleh i Topa Jesu hi. Halleluiah. Khut bengin phat ziahziah dih ni. Halleluiah. Tuate bang om lai. Zin hong lingin suangpite kitam hi. Bang suang hiam cihleh mi siangtho luangte kiphumna han suang dang kitam hi lo ei maw. Pasian teeltuam mi siangthote tangtawng peka nidangin a khate uh leinuai-a Abraham ii ang sunga om kha khempeuh pen a pumpi uh leitungah a kivui hi. Tua ahih manin tuate kivuina kongkhak, han kongkhakte, suangte kitam ziahziah hi ci mawk hi. Amen. Amen. Hankhukte zong hong kihongkhia ci. Pasian mi a sisa tampite zong kithosak kik hi ci mawk hi. Pasian mi siangtho tak tho tampi takte tua tengah Jesu thawhkikna amau zong thokikin bangci mawk hiam cih leh tengah hankhuk panin amaute paikhia uh a, sihna panin Jesu a thawhkik khit ciangin amaute zong khuapi siangtho Jerusalem khua sungah hong lut a ci mawk, mite muh theihin hong om uh hi ci mawk hi. Tua pen thawhkikna masa kici hi. Tua thawhkikna masa in koi ciang huam hiam cih leh rapture hong pai tak ciang Jesu in ah rapture ah thu um mite, mi siangtho teng lak takteh tua tengah a paite pen pumpi, i pumpi pen a si thei nawn lo, a muat thei nawn lo, siangtho pumpi tawh a hing laite kikhek ding a, ahi zong a sisa vantunga tung mi siangtho a khate pen thakhat thu in mitphiat kalin hong kigawm kik ding a, pumpi pen leisung pan hong tho kik ding a, a si thei nawn lo, a si thei nawn lo pumpi tawh hong tho dingin Jesu dawn ding ei paikhawm ni hiang. Tua dong ciang thawhkikna masa in huam hi. Ahi zongin thawhkikna nihna le a nunung pen bang hiam cih leh kum 1000 manna khit tak ciangin Jesu in a lian a kang tokhom tungah hong tu-in thu a khen takteh hell khuk sung panin khanin i kepte, tuipi sungah khanin i kepte, mun khempeuh panin kha hell a tung dingte, tawntung meilipi a tung dingte, tua teng khempeuh hong kikaikhawm ding a, tua pen thawhkikna nihna kici. Ahi hang tua thawhkikna nihna pen, tua a thote pen tawntung meilipi pai ding hi. Tua ahih manin i ut kei leh tunin i Topa mai zong ni. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. A patna pan hong pan ta ding kai ve tun. Halleluiah. Praise the Lord. Na giate kiang na cim ken, tun siapan a patna pan gen ding hi pan na ci vo. Dena pen introduction maw. Music bang ai le a intro a lutlut a la kisa nai lo. Tun la sa ding hi ve. Amen. Den ciang solo khong om lai ding. Ending khong a sak kik khong kikai kai kik lai ding ve. Thai ngah le maw. Halleluiah. Piancil a lian 3 a neu 5-na ah, bang hang hiam cih leh tua singgah na nek ciangin na mitte uh hong vak ding a, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi, a ci hi. Dawimangpa hong pai-in gulpi bangin Adam le Eva kiangah, mipa le minu kiangah, hei, na Topa uh Pasian in ah nek thei loh ding gen om hia, a cih leh, hong gen mah ei, huan laizanga om singgah, a sia le pha khentel theihna pen ne kei un ci hi. Aw, tua hi kei. Ne le uh cin na mit uh hong vak ding a, Pasian tawh kibang ding na uh ciang a, tua Pasian in thei ciang nesak lo hi, a cih leh mihing in pen Pasian dan ki-ut ahih manin, a lianzaw, a hauzaw, a pilzaw, a siamzaw ki-ut ahih manin, ne ve ni e, tua bang ni ai leh hong ci mawk uh hi. Hong khensatin a nek uh takteh bang sup lo hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 26 a, a kipia ukna aana, leitungah kumpi sep ding ukna aana khempeuh dawimangpan ngah mawk ahi ve. Ngai cianga leitungah a uk zo lo pa pen Pasian in nungngatsan hi. Jesu khangno nungngatsan hi. Tua hanga mimawhte, mimawhte, mimawh, mi tampi piangin a million, a million in a pian hang a vekpi in mimawh hi lel hi Pasian a. Bang hang? Nungngatsan hi. Bang hang nungngatsan? Mawh nei mi ahih man hi. Thumang lo mi ahih man hi. Tua kipan mihing in ah bangmah mahmah nei nawn loin, sahang pai le zong kihtata, ganhing khan pai le zong kihtata, kihtat vive, zan nangawn a sikha kihta hi viang en tun. Na kihta uh hia? Kihta lo dan om kei ve uh. Na kihta lua uh teh hong thei ing. Sia khat, min bel gen kei ni nah, Muko lama te na hong gen ni nah, siate nupa hong tung in ah, zana siapa a sung nuam lo hi dih ven. Dailen buk pen inn pana kigamla hi cia, kumpi innte hi cia maw. A gamla dailen buk pen a tan, a tan sia kikoih hi cia maw. Amah kia zana pai ngam lo dan e siapa pen. A min gen leng, oh, hi mawk maw ci khan uh cin maw. Pai ngam lo ciangah a zi kiangah phong kei thosak, a zi kiangah hong zui in ci, a zi pen dailen buk mai-ah ngaksakin ama dailen buk ah daileng a man tak ciangah a zi man ta ngei ci pai hi ci ve. Pasian thum, Pasian nasemte nangawn sikha kikihta lai ven. A no gen thadah. Halleluiah. Dawi bang a kihawlkhia kangkang a hiang sikha kikihta hi ven. A dawi le sikha bang kilamdang dei a. I gennopna, meidawi mangta bangmah uk zo nawn lo, bangmah hih thei nawn lo. A ging khat om le lau hi ta. Bang hia le, bang hia le. Tutung camera pen nusuan tenah a camera uh hong pia inah, inah suan dinga, Pa Thang Neu in hong suansakin, a suan khit tak ciangah innkuanpihnu phone ah a app download in tua pan innkuanpihnu en kiaukiau zel e. Vasa leng khawng mu zel ahi ve maw. A mi bel pai lo in maw. Vasa leng khawng om valval zel zan ciang maw. Ka ngaihsutsut takteh, aw, i Topa i cihsa mang a kilau veve mawk ve le maw taw, na khempeuh security kici inah kikoih pheng bang i sih ding nangawn pawlkhat inah insurance lai veu cin. Aia le, a te ama khan cim, ama khan lo i aw tua in. Ama khan vet lo. I sih cianga i ngah ding cih khatpa kiangah kidong inah insurance zuakten. Tua le hih cik ciang ka ngah ding a, na sih ciang. Tua kei si leng kei om nawn lo ding, tua ciang ngah pan ding maw ci. Ahi loin nang na sih loin kingah thei lo ci. Ka lei tua maw te ken koi ci zat mawk ding ci ei ve. Tua cia insurance zuakten khawng lo dan ahi mahmah kiangah kei zat hun ni om kei deih kei ci. Ei una ka sep lai un papi khat tawh, ei mi papi khat tawh. Pa Kim, insurance khawng na la hiang ci. Hei ya, i company pan teng khat le lang lai ngei ka cih leh. A min hong lo kha diktak i ngei. Teng khat le lang lai ngei ka cih leh. Kei bang lak sawm vet keng ci ve. A bang cin maw? Nung lama zong tadena om ina. California a pasal in million 5 insurance nei cianga a zin zana na that sim ci. I zite khong kigen thei lo. Teng khat teng nih tawh si ngamte ci maw kai ve. Food stamp 400 500 pen hong lut kei leh ei khong pen hong that ngam ding na hi mawk ci ve. Tua ci tua teng khat khong musak le teh hong that ding hi Pa Kim hong ci e. Ka la mawk tua za lauhuai maw i zite ci kai ve. Amen. Tua hanga kei zong insurance nei lo hi ngei. Amen. Amen. Pasian i muan man hi ei. A hiang pawlkhat ten na pasal a dam kei leh, na zi a dam kei leh insurance la mengmeng in maw, bang lo khat leh nang na khansa ding bang om lo hi maw kici kihilh kei maw ei mite. A hiang Topa kiang pan khansa ding tam mahmah hi ve. Halleluiah. Amen. En khat veivei leitung na bekbek en in a hiang Pasian kiang pan mu kha lo hiang. Van thupha i cih pen muh theih lo ei aw. Van thupha pen khang kikham, khang sawn kikham, a sawnsawn. Khang tul dong Jesu pai kei kikham ning hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu khe phungah i pai ding thupi zaw lai hi. Adam le Eva te khang pana kipan Jesu khang dong launa vive hi-in, bang hang, ukna aana amau sung om nawn loin Satan tung, dawimangpa tungah kipia mawk ta hi. Tua pen dawimangpan thei ciangin, Lai Siangtho sungah Adam nihna hi Jesu kici hi. Jesu zong antangin hong pai takte bang ci, dawimangpan gil a kial takte ze-et mawk ta hi ve. Adam-te a gen bang lian ahi aw. Bang ci, Adam tung pana a ngah ukna aana za pen bang ci, Jesu pen mualsang pen tung kahpih ci. Lai Siangtho sim ni. Mate a lian 4 a neu 9. Ka mai-ah kun in, kei hong bia lecin hihte khempeuh nangma tungah kong pia ding hi, a ci hi. Bang a cihna? Jesu pen mualdawn sang pen a kahtohpih in leitung gam, kumpi gam khempeuh lak hi ci ve. A lak hi takte, hei Jesu, tun kei hong bia inla ka mai-ah hong kun lecin hih gam ukna nidangin Adam masa kiang pan ka ngah pen nang kong pia ding ci mawk hi. Tua tengah Adam masa kiang pan a ngah pen Jesu tungah, Adam nunung Jesu tungah cici dan lulu khatin thu na genin a biak dingin na ngen mawk hi. Jesu in tam dawn loin Lai Siangtho sungah ci ngiat hi. Pasian kammal sungah cihna hi. Pasian genna, ka Pa genna ah a ci ahi ve. Na Pasian bek na bia ding hi ci hi, ci lian mawk hi. Tunin bangbang leitungin a ci zongin ka Pasian in bang deih hiam na cih leh i Topa lungdam hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in na Pasian bek na bia ding hi ci-in bangmah dang zong ei dana paikhia, paikhia, Jesu min tawh kong hawlkhia hi cih dana hawlkhia hi lo man. Pasian kammal ah ding ahih manin Satan in bangmah cih thei nawn lo hi. Satan kiangah ka kiang pan paikhia in ci mawk hi. Satan in ama ii ukna aana leitungah a zawhna teng khempeuh pen Jesu in bia leh a pia ding, a kipia thei ding sakha hi. Jesu hong paina pen tua dan hong pai lo hi. A bul a bal a kalkhia dingah, a sung tawh a lokkhia dingah hong pai pa hi. Halleluiah. Efesa a lian 4 a neu 8 ah Jesu singlamteh tungah hong sih khit takteh a kha leinuai-ah tuaksukin han kongte, hell kongpite balkhamin tuanzanin tuangkhawngin sihna aw na guk koi-ah om hiam ci mawk hi. Na zawhna koi-ah om hiam? Hong tho ve, na ngap leh a ci ahi ve. Thakhat thu-in mi siangtho a kimante letsong pia, tawntung nuntakna letsong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man vantung kuamah pai lo hi. Bang hang? Vantung i cih pen Pasian omna, tawntung Pa omna ahih manin tawntung nuntakna i ngah kei leh kipai kha lo hi. Jesu in tua ni panin tawntung nuntakna pia-in a vekpi-in mi siangthote van kahpih a, tun koi-ah om hiam cih leh Paradise a kicihna munah om hi tuate. Khawl mun nuam a kicihna munah om hi. Jesu in Satan khemna ciangciang awlmawh loin a Pa sawl bangin hong gamta hi. Hong gamtat ciangin Topa deih bangin na khempeuh hong piang mawk hi. Tuni-in ei Jesu nungzuite zong i Topa deih bangin nungta khuasa peuh leng kuan bang cih zo dei a. Halleluiah. Eite lamah Topa hong pan nak leh eite langah kua hong pang zo dei a. En mel tua Lai Siangtho pen i muhdahte khawng a om tak ciang sim nuam, tua la khawng sa nuam pong hi ve. Ei tawh kilang bawl khat peuh, a kidem khat peuh om takte, hua pawlpite, hua groupte, huate pawl cih a om tak, sa in khitui bang luang kei. Tua dan a Topa in hong ompih lo hi aw. Ei dote pen mihing hi lo, muh theih ci le sa hi lo, kha nin kha gilote hi. Halleluiah, praise the Lord. Topa ei lamah hong om leh tua kha nin kha gilote a zote hi hang. Tunin zu i duhna khawng, nang duh i kia ka ci ka san duh ngiat mawk cih mawkmawk. Ka dam nading hi ci mawkmawk zuaupi hi. Na dam nading zatui kuaman tua zu, siavuanten zu, ho, na dam nading thawlkhat haikhat pia ngei a. Zuaupipi. Za khawng na dam nading hi lo hi. Nek theih tuamtuamte dam nading hi lo hi. Damna zatui pen Pasian bawlsa nate kibawlin hong kipia. Ahi hang tuni-in i Topa tawh i tonkhop a, Topa ei lamah om a, amah tawh tawntunga i nuntak nak leh na khempeuh in ei hong do zo lo ding hi. Ei a gualzote hi hang. Amen. Amen. Jesu hangin a gualzote hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Adam masa pen a si hangin thokik lo hi. Bang hang? Mawhnei Pasian in nungngat ahih manin sisuak hi. Ahi hang Adam nihna ahih leh, Jesu ahih leh, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, a ni thum ni-in hong thokik hi ci mawk hi. A sih lai-in Satan in, ei, zo taktak hang ei, Pasian Tapa kicipa that zo hang ei ci-in han sungah kikoih takte nuam kha ding uh hi. Tunin na zawh mahmah naupang khat, mi khat that inla, kaplum inla, vawgawp inla, si leh, aw, zo ta hi ngei ci kha ding hi teh. Ahi hang tua na thahpa na muh tangpi man hong kising thalthal leh lang thokik leh nak lau mahmah ding hi teh. Hih pen pongman hi nawn kei ei mawk ahi ve. Tua mah bangin Jesu a sih khit a, a thawhkik takte Satan nak lau lo ta hi. Pongman hi nawn kei a ci ahi ve. Tua thawhkikna vangliatna pen i sungah om ahi ve. Na paipaina Satan a kihta a lau ahi ve. Dawi khong hawlkhiat kul lo hi, kong gengen mah bangin. A nang ngiat thawhkikna vangliatna tawh na om nak leh nang kiang pan paikhia bek lo a, nang tawh kinaite sungah om leh a taikhiat kul hi. Jesu a pai takte dawi lutte bangci hong paukhia, dawite, bang hang sang bel Pasian Tapa, bang hang kote nawngkaisak dingin hong pai na hiam? Hun nai lo hi. Tua hun ding pen hua a lian a kangto khawm ah thukhenna ciang bek ding hi. Tua laitakin Jesu in, no koi teng a pai nuam, na paikhiat loh phamawh hi ci ta hi ve. Halleluiah. Vok lak hong lutsak in ci. Lut vo leh ci. Lut. Tunin na ut bangbanga na sawl ding leitung kha gilote pen nang a ding hi kei in ah, ahi zong i sawl ding pen vantung mite ei kiangah om hi. Kha ni na hih leh paikhia uh cih ding a, ahi hang vantung mite leh tua va sem o, tua va hi o. Nidangin gospel ka pai lai-in 16 kum Topa Kha Siangtho in hong telsak mahmah khat pen vantung mi mi nih in hong zui hi, ci khat pen telsak ahi ve. Halleluiah. Na paipaina vantung mi mi nih in zui hi ci-in hong telsak mahmah. Aw hi maw Topa, tuni ciang dong bel a min ka dotdot hang a min teuh thei nai lo ka hi ve. Hong cing vantung mi min zong om hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua vantung mite pen ka mawtaw ka gei-ah khat tu-in a mai-ah khat pai hi cih pen tel siset mawk ka hi ve. Tua ahih man tuni-in vantung mi tawh nih tawh omkhawm na hih manin lau kul lo a, zong i nuntakna zong kidop kul hi. Bang hang? I ompih om hi. I zi tawh omkhawm leng ut ut a nungakte kihopih thei lo. Ei a leh siamangpi. Amen. Tu laitak bang nang zi om lo ven maw? Hopih tuan lo na hi ve. Bang hang? Vantung mi gei om ven. Halleluiah. Amen. Nupite zong mi pasal khawng hoihsa zaw cih khawng tua dan om lo ding maw? No a teng mah hoih ahi ve. Papite zong na zi tek mah uh a hoih ahi ve. Halleluiah. A hoih mah i lak hi ven. Hoih kei sam cia kiteng ni ci bang ngei lo hi ve. Hi lo maw? Hoih kei sam cia kiteng ni. Nak siatte cia kiteng dih ni ci dam ngei lo hi ve. Kimutmut, kimutmut, a hoih kei zong a hoih dan ding a bawl, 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 bawl. A kikhemkhem a sawtna cia kiteng hiang. Ka cih takte kimawk khem bel sam lo maw? A val khong a bel tampi a kigen dan ahi ve maw? Kei bel kikei cia no teng zong hi uh cia. A tua nangawn pia khatin khem, a khatin zong khem, ki-um tuak hi lel ahih cianga lungsim kibang hi mawk ahi ve. Tua hanga kiteng thei hi ve. Halleluiah. Ya, i tungte nu le pa bang peuhmah a kiho cil lai Nu Lun in na aung tuai uh pen, na palai uh pen ka puanza hi ci ahi ve. A kiho ciang Nu Lun puanza kawma lut lian in a FaceTime a kiho dan ahi ve. Ka na palai uh pen ka puanza hi ci lian ahi ve. I gennopna, i kigalmuh, i kiho, hih bangin kimuh a i kiho takteh, kei maw ka lungtom ngiat. Na khat kici leh, heh, pahpah kei maw kuan ci ngei a na gilo hang. Kici tuan sam lo mate. I hoih lohna teng kisel in a, i hoihna, hoih lo pipi kihoihsak hi mai ve aw tawpna maw. Ahi hang Jesu pen tua bangin kineih lo hi. A hoih takpi hi. I belh nak leh belh tak lua hi. Amen. A lauhuai khempeuh aman hong zawhpih hi. Amen. Natna pan hong gualzawhpih hi. Zawnna pan hong gualzawhpih hi. Siatna khempeuh pan Topan hong gualzawhpih ngiat hi. Praise the Lord. Amen. Tua Topa khutbetna tawh phat dih ni guai. Mangngilh kha zel kha leng. Roma a lian 4 a neu 25na. Tua Topa in eite khialhna hangin kipia a, eite in dik kisakna i ngah nadingin a kihing kiksak hi. A kithokiksak hi ci mawk hi. Jesu thawhkikna pawlkhat ten thupi kei ing ci kha ding hi. Nak thupi lua hi. Jesu thawhkikna om kei leh eite in tua i upnate a mawk napi ci Paul in. Kong gengente uh mawk napi zuaupi hi ci. Ahi zongin Jesu thawhkikna pen om kei peuhmah leh eite Pasian mai-ah midik cih bang kitang thei lo ding ci mawk hi. Jesu sihna hangin eite mawhmaina ngah bek hi aw. Mi siangtho cih bang kitat man lo. Mawhmai ciang bek a beh yuyu lu. Pongman mi ahi philphel hi pan ahi ve. Ahi hang Jesu hong thawhkik takteh tua a thokiksak Kha Siangtho ngiat pen Jesu si-in kei ading si-in, kei ading thokik hi ni thum ni-in na up leh nang pen tua Kha Siangtho tawh ciaptehna ngah na hih manin na sungah Jesu a phong Kha Siangtho om hi ci ahi ve. Amen. Tua om ahih manin Topa in hong et takteh siangtho midikpa hong ci hi. Siangtho midiknu hong ci hi. Halleluiah. Ei hih gamtat maw, hi peuhmah lo. Jesu i sep hang hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Jesu in minthanna ngah ta hen. Jesu kipahtawi den ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Roma a lian 8 neu 11. Sihna panin Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho note sunga hong om leh, sihna panin Khazih a hingkiksak Pa mah in note sunga a om Kha Siangtho mah tawh a si thei na pumpi nangawn uh a nungtasak kik ding hi ci mawk hi. Ni khat ni ciangin rapture ciang pai baih leh a hingtangin i kah ding a, i sihkhak leh zong a si om leh zong Topa in a sia thei nawn lo pumpi tawh hong hingsak kik ding hi. A paisa i nu i pa i unaute zong thakhat thu mitphiat kalin hong kikhel ding a, si thei nawn lo pumpi tawh Jesu dawn ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua Jesu pen Kha Siangtho in phong. Tua Kha Siangtho pen ei sungah om. Jesu in bang hi? Jesu in misi a phong hia? A phong hia? Jesu in misi phong. En i phong hia? Phong lo. A bang kilamdang? Jesu in lah kei bawlsak na lamdang zaw tampi bawl nute ci lai. Ahi hang tunin i ngaihsut ding ka deih bang hiam cih leh, Jesu in misi pen phong mah hi. Ahi zong tuni-in tua Kha Siangtho na sungah om ahih manin a sisa na cidamnate phongkik thei hi teh. Damna tawh phongkik thei hi teh. A daupai nei lo na nuntakna daupaina tawh phongkik thei hi teh. Halleluiah. A lawhcing ngei lo na nuntakna a sicip, lawhcinna tawh kisai a sicip na nuntakna, tua na neih Kha Siangtho tawh khatvei thasan kik in, phongkik in, hong tho ding, hong nungta kik ding hi. Lawhcing daupai ding Topa nang hong deih hi. Tua ding nang hong siam ngiat hi. A sih a thawhkikna a hang tua hang hi. Tunin a nuamsa ding Topa thupha hong pia ta hen. A nuamsa ding thupha hong pia ta hen. Jesu in tui pen lenggahzu suaksak. En i suaksak hia? An nangawn zong huankhial lai buang hi viang. An suang in, nu aw, tui tam luai lo maw, diahduah. Buhcim lai lo, buhsi lai lo, buhsi mah suak om ahi ve. Na tel uh hia, buhsi lai lo, buhcim lai lo, buhsi mah suak om ahi ve. Pawlkhat leuleu la sak lua kisa kideng na na hel ding. An nangawn lim pataka Zomite. An huan ci nai kei vo, tua pen gamla lo lai. A nek dan nangawn Sia Thawng Kim in la phuahna. An nek dan nangawn a thei nai lo ko. Tuidawn nangawn, silh le ten nangawn, omdan khawldan nangawn a thei nai lo Zomite hih banga nong itna ci ngeungau hi. Milim biate khengin Zogamah Pasian thu hong tung hi. Hindu biaknate khengin Zogamah Pasian thu hong tung hi. Bang hang? Topa teeltuamte hi hang. Tua hanga gam lian khempeuh ah Topa in puak hi. Bang hang hong puak? Gam lian khempeuh teng a tukte a phongkik ding hong koih hi. Amen. I tu i tate ei Mangpau Manglai siam lo hang, i tu i tate nak siam lo amau dinga amau pau hong hi ding. Tua ni takteh USA hong tuk dinga, tua ciang i khangsawnten, i khang, i taten hong phongkhia ding hi. USA Pasian lamah hong phongkik ding hi. Kha khanlawhna hong pia kik ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kiphatsakna hong om peuhmah lo hi Zomite. Zomite hong kitheih loh pen sawt lua hi. Hong kitheih pen sawt nai lo. Zan mah hi Zomite ci. Ngaihsun ni ve ua. Zomite bangzah dong Topan thupha hong pia. Kawlgam bup ah nidangin che ah Zohai hong kici hi aw. Ahi hang tun Zomite lasak me pia a pudung padang a sau ven. Halleluiah. Zomi nih kidem a, khatna kidem a, Zomi numei nih. A me pia pen minam dang teng hi ven. Bang hang? I Topa in hong lamsang cihna hi. Tuma kum 100 lai-in hong pai-in, hong phongin, hong khanglosakin, ama thu hong theisakin, tun ahih leh mite muh, mite paktat dingin hong koih hi. Ahi hang kisialh nading hi lo hi, i Topa hang hi. Amen. Ka gen zel mah bangin Pasian nasem Zomi pan tamin Kawlgam bup kizel ahih manin, Kawlgam bup a Kayinte, Kachinte, Shante, Kawlten Zomi tangval pen mak a deih ahi ve. Zomi numeite pen mo a a deih ngiat uh ahi ve. Amau om pohpoh leh pawlpi khat a kipat nak leh, Zomi khat a pha nak leh, a siate un hih pawlpi pen thakhat thu in hong khangto ding hi ci a um uh ahi ve Kawlten. Bang hang? Zomite biakna kicitakin thungen pai den, kikhop pai dente i hi ve. Halleluiah. Lai Siangtho a sim dente i hi ve. Pawlkhat in i sim lo a, tamzaw in sim ahi ve. Halleluiah. A nuam kei lua hi a. A tamzaw, a percent a tamzaw in sim hi ve. Tun Pu Kam Khen te pawl awk khawng tun kingai hithiat thei maw? I sim ngap, i sim ngap kei le maw? I phone ah hong ziau a kingai thei ve Lai Siangtho thuciam thak teng maw? Topa in thupha hong pia in, ahi hang tawmcik khat kipaikhial ahi ve. Topa in ama dinga hong teel hi napi in, uk tuamtuam kinei po mawk hi Zomite, thu kitheihsak bangmah theih lopi mang ngawp pong. A taktak a Pasian in bangmah thei kei ve tawh, ka nung hong zui ven. Bang tawh kibang hiam cih leh, Jesu in ah a kisin nai lo la tungah tuan tawh kibang ahi ve. Tua la pen ken um ing, Jesu a tuan khit teh ua a neite kek kipia leh zual tuan lo dih ve. Bang hang? Jesu a tuan ciang zual bek hi na. Tunin Jesu na innkuan sungah na omsak leh, inntek makaipi penin na koih leh, tua Jesu hong om laisiah tua la mah bangin na tu na tate hong migi ding ahi ve. Amen. Tua a phengphi cih pen Jesu ukna kisam lai hi hang. Topa ki-uksak ni. Amen. Amen nakpi a cite tungtung ta hen. Topa ompih ngiat ta hen. Nak cih lua khut lamte Topa nak ompih ngiat hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Jesu in tui panin lenggah zu suaksak, lenggah tui suaksak. Pawlkhatte in Jesu in zong lenggah zu bawlbuang hi ven, i dawn kei ding maw, mawk cih maw, mawk kei un. Bang hiam cih kithei lo ahih manin lenggah zu a kici hi. A taktakin pawi ukpa, puai ukpa in ah, a vanpa in a dawn takteh hih bang dawn ngei keng ci hi Lai Siangtho sungah. A khanin ciam ngei lo ahih manin lenggah tui hi lo hi. Van pan hong pai a lim mahmah dawn theih tui hi zaw hi. Amen. Tua dawn leng a kipil a kicim ding, a kiam a, a kikham kei, a kilua kei dih lo hi. Tua dawn uh ciang pil kei hi zaw hi. Halleluiah. Tua hanga kithei hai kei leu bang a le ka dawn cia Lai Siangtho sung kikhum lo ding hi. Ahi hang thei uh ahih manin pil lawh hel uh cihna hi ve. Ciamteh teutau ciang hi peuhmah pen at lo phamawh hi cia, Matthai-te, Luka-te, Johan-te at uh hi ve. Amen. Na gei-ate kiangah Topa piak bek dawn in na kici vo. Hi lo maw? Mataw. Tuni-in en tui pan lenggah zu i piangsak kei zongin, tunin upna na neih nak leh na lunggulhnate tunin Topan piangsak nuam, hong pia nuam lua hi. Mi tampi tak i lunggulh zong ngen zo kha nge, Topan hong pia hi lo maw? Ahi a leh, hei, Topan hong pia hi. Na lamdang Topan sem hi sungah. Tua leh Jesu tuihual tungah pai in ah, ei i pai hia? Tui khang vahvah, tuihual kei. Ahi hang Jesu ding hi thiat, pai hi thiat. Kua sam lai? Peter kiangah hong pai aw na ut leh ci lai ve. Ei mi i sap gen tana, ei mahmah zong pai nai lo viang. Phamawh kei, tuihual tung pai kei kha mah ning. Ahi zongin leitung gentheihna tuihualpite a sik a, a nungta zo na hih nak leh tua pen Jesu nungzui hi teh. Halleluiah. Haksatna tuihual, gentheihna tuihualte a nawk zo na hih nak leh Jesu nungzui hi ci ei. Na lungdam peuh o. Halleluiah. Na gei-ate kiang lungdam peuh in, na thuak zo ngel ve na kici vo. Zomi vala haksatna thuak zo om lo dih leitungah. Hih tengah zong i om phial diam thei khang maw? Apartment khawngah sum, pawlkhatte bel sum nei in ah, mei pia man lo, a mei kimitsak, ahi hang lum keikai, a zing ciang zong sam thei tuan lo cia maw? Siate khat pawh pai cia sam ding a, ngak a lum cia om ci bel. A thuak zo ei mite bek mai mawk hi ve. Sum pia zo lo, kikhah dop, thuak lel. Tui khawng kikhah dop, mun dang a va dawn phei hi ziau lel. Zomite vala haksatna thuak zo kuam dei a. Lungdam le lung Jesu nung i zuih pen nak nop lua hi. Amen. Amen. Tuate khempeuh nidang ciang nu aw zezen, mah tawh ka tuah lai uh hi zezen ahi ve. Pawlkhatte in tuate nei lo ahih cianga haksatna a thuak uh takteh Mangkang Mikangte pha deuh bang men uh inah a kithat nuam uh hi pahpah, mi khong kaplum nuam pongmawk uh hi ve. Ahi hang ei a dingah tuate khong maina lua, nuamsa lua, nui hithiat. Facebook khong phenphen zo lai hiang. A nuai khong comment a hoih lo nono khong zong at zo lai hiang. Tua pen a gualzo mi hi hang zong ahi tam maw ci kai ve. Halleluiah. Ahi hang gualzawhna pen a zang siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Jesu in mittawte damsak hi a, damsak hi, khua musak kik hi. En mittaw genthadah biakinn tungsa nangawn tung losak thei hi hang. Pasian musa khat nangawn mu lo kiksak thei hi hang. Pasian umsa khat nangawn um losak kik thei. Bang hang? I nuntakna tawh va lak kha hi cianga, i nuntakna mite in hong et takteh i Topa mu thei nawn lo mawk uh hi. Ahi zongin Topa in hong it veve hi. Ama kiang zuan poh leng maw, Topan tua khempeuh hong khel dia, tunin i Pa Mangpi bangin hong khel leh mite in a thugen a zak takteh, "Eh, kei zong ka kikhel loh phamawh ei," hong ci ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Jesu in dawite hawlkhia hia? Hawlkhia hi. Nang en leh hawlkhia hia? Hawlkhiat mah lak ang tum zaw lai maw taw. Dawi hon khat tawh suk pai to pai kawikawi lai. Dim phitphet a dawi tawh pai kawikawi. Kha nin i cih maw, tampi ta thei hi na lungsim. Khatvei second tek a cih sawh kha nin a tultul a lut thei ci ve. Tul bangzah khong na pau diam thei lo ka tu laitak. Na nuinui pong mawk ua kha nin bulompi na hi kithei lo. Ahi hang i sunga Kha Siangtho in nang hong kem thei lua hi. Amen. Amen. Tuate khempeuh mi a hawlsak ci kei ni. Ei a beek Jesu min tawh ka suahkhia hi. Tuate koici paikhiat ding hiam cih leh, mi i gensiat nop lo ha, mi i gensiat nop laitak khawl ziau ding. Ahih kei leh mi tungah i hih laitak khawl ziau ding. Hih peuh lecin nang a hawlkhia khia hi ta hi teh. Halleluiah. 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 Na gei-ate kiangah tua bangmah in gamta pai na kici dih vo. I Topa in natna khempeuh damsak ci hi Jesu in. Ahi a leh, en i damsak thei a? Mi a gen thadah ei a nangawn a dam lo hi ven. Kang lingliang a biakinn kipai ven. Ahi a leh, mi a gen thadah ei a zong kidam lo hi ven. Kei a zong dam lopi mi a koici nget ding? Hi lo. Lai Siangtho sungah pia phot leteh nang kipia kik ding ci ahih manin thusim khat hong gen ding hi. Na dam theih kei leh na dam nading ngen nawn kei o. Mi cidam lo teng sazian na kau o. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min tawh hih nu hih pa dam ta hen. A natna satnate na lungsim takpi tawh, itna takpi tawh ngetsak o. A lulu a nang kiangah tua thupha hong tung ding ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua pen bang pan ka thei hiam cih leh, nidangin suangsangah Topa hopihna ka lungtang kitom vanvan ahi ciah, nu aw, hih tawpna lak kisak laitak si ding kai tam maw cin lamdang sa e. Tua laitakin Kha Siangtho in, hi lo hi, lungtang natna pan a dam om hi ci mawk ahi ve. Tua hi cianga tu laitak na natna pen mite tua bang natna khat thu a ngetsak ding Topa in deih zong hi kha ding hi aw. Hong laklak zong hi kha ding. Pasian Kha Siangtho na lah maw? Khat veivei kithei lo e. Tua pana tua ni liana ken zong aw hi maw ci zong um pha lo hi nge ka siang ngen. Sam inn ah na om kei mawk leh hi lian ahi ve. Hei, lungtang na pan dam cih pen hih tengah kitom kei. Sam inn ah kuamah om kei mawk leh hih US pan hong paipa zuau pipi hing kici dih ven. Kei zong phamawh kei a, zan khat bek ka tamna hi ci lel in kei zong. Kei le kei lungnuamsakin lungtang na dam om uh ci a ka cih leh nupi khat a kiu tawh hong pai lian hi. Sia kei, sia Vuanten zo nawn lo. Lungtang natna pan a dam hi ngei le tun ci mawk hi. Ka lungtang kisat nawn lopi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan mite a ding thu i ngetsak nop pen ei tungah natna in hong koih thei mawk hi. Thusim hi tua pen maw? Tua ahih manin ah tua pen na kipan kik un cih tua hong gen nuam ing ei. Lai Siangtho hong sim nuam ing khat khit khat maw? Thawhkikna pan i ngah theih benefit ci ni maw? Johan a lian 11 a neu 25na ah, tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. Sipuai a na si hang, cidamna na si hang, daupaina lawhcinna na si hang, phamawh kei, Jesu i sungah a om nak leh hong thokik ding hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 14 ah, Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paikik ciangin amah a umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Rapture ah kimu ding cihna hi. Halleluiah. Sawltak a lian 2 a neu 24. Ahi zongin Pasian in misite lak panin amah hingkiksak a, sihna in amah lencip zo lo ahih manin sihna hanga gimna panin amah a suaktasak hi. Tunin gimna na thuak leh Topa in Jesu zong suaktasak ahih manin tua Kha Siangtho nang zong suaktasak ding hi. Peter masa a lian 1 a neu 3 a neu 4. I Topa Jesu Khazih Pa Pasian tungah lungdam ni. Amah hong hehpih mahmahna hangin sihna panin Jesu Khazih thokiksakna tawh eite tungah nuntakna thak a hong pia hi. Nuntakna thak hong pia ci mawk hi, Jesu thawhkikna hangin. Tu-in nang a lui tawh nungta hi lo hi teh. A thak tawh nungta hi teh. Puan thak silh leng maw, ut banga kiom lo hi. Tawmcik khat kidawm pian hi ve. Naupangte bang pai le, ne keu ne, cu cian mah kam khawngah dim din nai ding, kai dia, khut khawng kai dia. Naupangte bang kei kiang pai nuam mahmah lai maw. Hong pai le ta, na khut va sil, na khut, boy, na khut va sil, pai, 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 cin. Bang hang, i puan, i lawng pente siangtho. Sianthona na sungah om ahih manin, kih ding hi teh ninte. Na kiate kia kih in, na kici vo. Pasian in ama mite a dingin a koih thuphate i ngah nadingin lamenin i om hi ci ngiat hi. Thuphate tun ngah nai kei mah ni teh, ahi zongin lamena om ding ci ngiat hi. Lametna tawh nungta ding ci ngiat hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Peter masa a lian 1 a neu 4na ah, tua thuphate sia ngei lo, nin ngei lo, mual ngei loin a om tawntung vantungah nate adingin a hong koihsak hi ci. Vantung, tawntung na vantungah hong koihsak ci mawk hi. Nang adingin a koihsa thupha, ahih kei leh nang adingin a koih kham lukhute sia thei nawn loin tuate vantungah koihsak hi ci mawk hi. Mangmuhna a lian 1 neu 18 ah, a nungta mipa zong ka hi hi. Kei ka si ngei hi, ahi zongin tu-in hong en in. A nungta tawntung ka hi hi, Jesu kampau hi. Sihna le misite omna gam keima khutnuai-ah a om hi ci hi. Jesu khut sungah kipia hi. Jesu khenuai-ah kikoih hi. Si ding maw, nungta ding, Jesu thu hi. Tunin Jesu tawh i kilem nak leh nuntakna ngahte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna ah, Mangmuhna a lian 5, a neu 13, 14. Tua ciangin vantung, leitung, leinuai, tuisung le mun khempeuh ah a om nuntakna a nei khempeuh in la a sakna uh ka za a. Hih pen thuthuk mahmah hi. Mangmuhna pen thuthuk lua. Hih bel gen siang zo kei ni, ahi zong hong sim ning, tawmkhat hong gen ning. Tokhom tungah a tu le tuuno in phatna, pahtawina, minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen a ci uh hi. Tua ciangin ganhing lite in zong, tua ganhing li cih pen vantung mite a genna hi. Amen na ci uh a, upate le nungzui 12, nungzuite in zong, ahih kei leh upate in zong khukdinin Pasian a bia uh hi. Upa cih tak ciangin hih tengah Mangmuhna sung upa a gen leh Israel mite nam 12 tawh nungzui 12 tawh a genna hi. Ahi hang tawmcik khat kong gen nop hih tengah, upa ci-in Mangmuhna hong gen leh nungzui 12te le Israel minam 12te a genna hi a, mi 24 a cih leh zong upate a genna hi. A kibang hi. Tua ahih manin Israel mi nam 12 a cih ciangin hua tengah kua teng tung hiam cih kithei lo. Ahi hang ni khat ni ciangin a muhkholhna hi a, hih pen Mangmupa'n Israel mi nam 12 panin teeltuam mi siangthote in Pasian phat ding hi cih a muhna hi. Amen. Nungzui 12te gen tak ciangin Jesu nungzui manin tuni-in pawlpi a genna hi. Jesu nungzui ahi pawlpi mite a genna hi. Amen. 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 Tuate in zong Pasian a phatna aw ka za hi ci mawk hi, Mangmupa'n. Tuate in bangci phat hiam cih leh ci, tuuno in phatna, pahtawina, minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen ci. Tua tuuno pen kua hi? Jesu hi. Jesu in phatna khempeuh tang ding hi. Jesu in phatna khempeuh tang ding hi. Guai, i vekpi in dingto ni. Praise the Lord. Hallelujah.